Thank the Lord ukusinika ithuba lokuthi siphume phakathi kwabanye, sibuye sibe sodwa ukuzofunda lokuzokhula ngokwakomoya. Siyalibonga ngaleli thuba. Sibonga ama-directors kuma-local churches ethu ancedisileyo ukuthi sibe kuyonale indawo, kuma-churches kumbe kuma-districts la amabili, ngathi amathathu, lanxa mhlawumbe ingxenye abanye bengasaphumelelanga ukubuya kuhle. I understand bakhona abavela esigodini South. Ngicela ukubona bonke abavela esigodini South. Amen. Amen. Yaba ngumfundisi esigodini years back, manje sanqobeka abanye bengazaba. Yes, I think ngike ngumfundisi esigodini ngingakabi le South, ungakabi le North, ngo-20 2011 lango-2012. Ngiyabona abanye sebekhavile. Ngiyakabi lempakama la, ngingakhona ukuthi sizaba nempakama. So ngiyabangela lapho sengibona abantu abaningi. We want to thank the Lord for that, ukuthi sibe khona. I also saw abeNtabazinduna. ENtabazinduna la yayingafundiswa nje. Khathesi abanye baseMtshingwe, abanye baseMbizo, abanye baseNtabazinduna, kodwa mina lami ngayiphasta sesiyi-one. Ah, kusho ukuthi sengimdala. Ngiyabona masuke eNtabazinduna. Amen. Ubuso sabazi obunye ubuso sabazi. Yes, kule church driver lukhona osuke driver sesiyala, ngangithanda kakhulu. Siyabonga ukuthi babe khona lapho. Then bakhona abakithi lapho abe eFelabhusi, ngibona isandla sokuthi Felabhusi. Amen. Siyabonga kakhulu. Abanye siyasisonke eChinoi. I think ingxenye yikho labona ku-itinerary yami bengifakile ukuthi ibhankani, because it's also a way to say thank you for your coming eChinoi. Ngicabona bonke ababeseChinoi. Asibenzeni wabelo mkhulu. Into zindala kulayitela. Hayi, kulidala ofuna idala singamzwela, simthengisele nge-$6. Ungayikhona oyifunayo esabanika mahara bona esabanikayo. Yes, kukhona okunye okushodileyo kumele kulandele, kodwa sesiku-twistile kuhle kuhle. Kufanele ama-flash drives lawo anjani abuye, so azabuya ile some good content and also other resource materials if all goes well. Amen. So siyabonga iPhela Busi ukuthi it has always shown ukuthi iyaphatheka ezinhlelweni as a conference and beyond. So ukuthi iqale busise, yes, alibusise sibili kakhulu. I think senze labangani lapho abaningi, abaningi, abantu, abangani abaningi sibili lapho eFelabusi. So siyabonga. Last time ngangiseNkankezi, I think ngangiseNkankezi, yes. Lokho ngangidlula nje, ababona Mike sesidlale kakhulu, seChinoi sasivele simtshoda sozahlole. Hayi, kade ngamthumela abantu eChinoi kahle, but we love this. Siyathanda khona lokhu ukuthi sibe nisonkeni. Bembuza ukuthi ungakumachu, uyamkhumbula ugoalkeeper wethu seNkankezi? Yeah, so kuhle ukuhlangana, kuhle ukuhlangana. We want to thank the Lord. I think there are one or two futhi ama-individuals embabonileyo lapho, bakhona ngathi bayamukela ngathi abantu abami. Kule i-church engena kuyo mina, engena kuyo, ngibabonile abanye abantu abami lapho. Asifenzeni bami lanxa singabazi. Yes. So ama-camps la, they were on. Kuyabe kulamanye ama-church ade ekhempile, ngivakashile, ngike ngabasebesha where there were about six, about four ama-districts. Ngisuke Beja ngaya eLushumbi where there were about two ama-districts. Then kusasa kumele ngidlule ngiye eNgungumbane, iMberengwa lesigodini liyana enye inorth I think leMtshingwe bakangale, then eBeja futhi iKhezi khona ngale. I think iKhezi ngiyahamba futhi ku-staff training course yabo, nabo ngaba labo, so sengiyaba nabo, so awusoze bazonde kakhulu. So konke lokhu kutshengisa ukuthi umsebenzi wenkosi wenzani, uyahamba. Siyafisa ukuthi sonke sibe lengxenye emsebenzini wenkosi. Iminyaka le elandelayo, iminyaka le yi-5 kukhulunywa leyo, kukhulunywa ngokuba mission focused. Lapho abantu abatsha sibe mission what? Focused. Ibandla limele ngendaba yothumo, so we should be mission focused. Lapha nti ngibhoda khona bekuphonga ukuthi ngihambe sikhumbuzana ngama-ideals ethu, but before I do that, let me say siyabonga kakhulu ukuba kwenu. I know ama-pastors lawo alithungamelayo would have loved to be with us, but ancane kaphumelelanga ngezizathu eziqinileyo. Upastor wentaba zinduna, upastor Mkhwanazana, yes, uphose walimala, kodwa hayi, si-receive imessage yokuthi hayi, use-recovery. Imoto bike imwisile, wathola eGweru esibhedlela, but ukhanya ngani use-recover shangani. So hayi, siyabonga uThixo, ngoba nxa kuthiwa usesendlini kusho ukuthi kungcono. Yes, laye would have loved. I know he's someone who loves youth ministries department. You would have been here. Naye abuye sizolungisa. Then upastor Moyo owe-north nje, south, uyachumayela, athi fanele athi chumayele Beja, I'm not sure. So esayo, yes, kule effort ephelayo. So khona lokho konke. Then phakathi kwethu lapho siyabonga umfundisi uNcube, sike safonelana ekuseni ngibuya kuyena le ndawo. Inceku kusasa singaba lethuba nxa upresident nxa ngizadlula la, nxa kungabanga le problem, ngoba upresident uzadlula engithatha lapho sihamba sisiya kwenye iprogram ngale bale community outreach program. So thina ngapho kakhulu esifocuse ku-skills sanje, lanxa kukhona amanye ama-facets, but ngapho sasivele sathi i-skills program. Siyafisa ukuthi abantu babe nemisebenzi etshiyeneyo. Kuhle ngoba sibe lesibusiso phakathi kwethu, saba lo baba uDube wekhampani kuthiwa kuyini, Limax. Baba Dube, siyakwamukela, siyabonga njalo ukuthi uhlale ngaba uDube. Yeah, all right. Yeah. Siyabonga ethi noyi besilaye, ethi noyi besilaye. Ama-churches amanye aseqalisile ama-youth, ama-churches amanye aseqalisile. Uke wanithumezela i-picture this other day etshengisa amagabha ePioneer ukuthi sokuqalisile, bayamdinga, bayambiza left, right and center. Liyakuzwa yini? Yes, so siyabonga baba Dube. Kahle kahle yena nxa bembiza ngama-organization antitshele uyababhadalisa. Isithi ukuhlala kuphela efundisa bayabhadala imali, but lapho usacrificile ukubuya abe lathi. Asimenzele amen omkhulu. Siyabonga baba Dube, kawudinwa. Every time sikubiza, whether eBulawayo, anti sisabanika ama-numbers akho, Otafoti, Nketa, bani, nxa kumbiza ubaba Dube is always there to support. Youth Ministry Department. UThixo awubuse baba Dube kunye lemuli yakho, uqhube kuhle njengoba ulokhe uqhuba. Yeah, you are very supportive. Abanye bakuthatha njengento yokudlala khona lokho, babone ngani kuphonga ukudlalisa. Hhayi, okubanye yimpilo, njengoba etshilo bakuthi wasi-challenge impilo kuye yindlela yokuphila kanjo. Yes, indlela yokuphila. Siyabonga your support that you always give us. UThixo wathi bless you. Akunika ama-customer futhi. Yes, Sathane aze yangeke aze akunikeze imoto enkulu amaviri amaqatha. So we really want to thank you for coming, ukuthi abe lathi. Lama ngiyakwazi ukuthi kade khuluma lama-presidents ethu, lama-area coordinator, bemcela ukuthi buya ngapho and all the organization eyenzakeleyo. Siyabonga, uThixo alenzele kahle. Kodwa lokhu ukuthi izihloko ezithandekayo, sibe ngabantu kanje, sibe ngabantu lathi njengomkhono lo ongama. Sithanda ukubonga njalo phakathi kwethu ukuthi bengabe bekhona abanye ama-facilitators abakhona labo, siyababonga ukuthi babe khona kule ndawo. UThixo babusise as they teach us, as they do their honest part ukuthi sonke sincedakale izimilo zethu lapho emhlabeni, silungiselelwa kuya ngaphi? Ekhaya. Phakathi kwethu njalo silesibusiso sokuba lo mfundisi, our own chaplain, uPastor, oh yes, angithi thina simbiza sithi uPastor wes, uPastor uBisbal. Asimenzeni umamele. Amen. I made with this no introduction. I think sonke siyamazi. Oh yes, kanjo? Yes. Yes, so we want to thank the Lord for his ministry. UThixo umbizile ukuthi asebenze kunye labantu abatsha. He loves young people very much. He is determined ukuthi abancedise babe khona ekhaya ngaphi? Ezulwini. So siyabonga mfundisi. God bless you. Yes, Thixo akubusise, akunike intombi elalelayo. Asezikuphilise. Ezizahlala lawe zincedisane ezulwini. Siyabonga, hayi mfowethu, my brother, is my brother. We have been in ma-terraces anzima sisonke and he has always shown to be so supportive. We want to thank him for his coming. Yes, we also want to, atsho mina liyangazi ukhona uqalisa ukumbona lapho asoqala. Alright, thank you. Ngenxa yakho uqalisa ukumbona umfundisi uSiziba sekashekha naye, umfundisi uSiziba. I think, yeah, umfundisi uSiziba. Okay. Ngibona ngathi hayi, ongangaziyo ukungi-checkela ku-TV uma kwezinye isikhathi, naseredweni, naku-YouTube, la ngaphi ngaphandle, njengoba bengikhipha laphana. Right, hayi, siyabonga kakhulu ukuba nathi. We have the honor and privilege also in our midst to have a servant of God, umfundisi uMaparatsa. Ngakwazi ukuthi kumembize kuhle. Yes, Maparatsa. Hamba lo nkosikazi wakhe lapho sebajes. Asibabingeleleni, sibayamukelani njalo. Amen. Yes, thank you very much, Pastor, for gracing our camp. I'm one person or believer, not in numbers. I think I was just excited to see you, but I number le mina kimi. I don't believe ukuthi abantu banengi. Hayi. I believe ukuthi andiyabona uJesu waqala 12 disciples kuphela. Kwabuya seza sesibala nyanga nge-20. Sabona sokuphenduka abantu abayi-3000. Kwenamba kwakuphenduka abayi-5000. I believe ukuthi wena okhona. Ungakhangela ukuthi ubani kade khona. Wena you'll make a difference as we leave this camp. So ungaziyeyisi. Anju ngoba khona lapho. So siyabonga mfundisi ukusabela ubizo lwethu lokuyangena lendawo uzokusibusisa. Siyakhulekela le muli ukuthi iqhubeke isiya phambili. Asimenzeleni u-amen omkhulu. Amen. Yes, nawe sikufisela inhlanhla enkulu kakhulu mfundisi. Yes, uThixo akubuse ngemoto enkulu futhi layo. Ungasoziqale nzima. You see, as pastors, sometimes we travel through rough roads. Ngiqalisa eMatopo, esigodini bakwesimiya sengisuke eMatopo. Ngahamba ngebhasikili sibili. Ibhasikili lana. Kodwa wathisa abanye abasabhilivi ukuthi ngihamba ngahamba ibhasikili. Kodwa ngahamba ngalo sibili. Ngahamba ngalo sibili. So impilo injalo. So i-ministry thina njengabafundisi siyakwazi ukuthi i-ministry injani ku-district lapha suka khona ku-conference e-North West. It's not very easy but ukubuya lapho ukutshengisa uthando lwakhe ukuthi abantu abatsha uyabathanda. Asimenze lonwabelo mkhulu. And pray for him. Isikhulekeleni, we go through a lot. Kwesikhathi siyabe siyenzela ukuthi thina izinto zihambe njani kuhle. Uyakuzwa yini? Yes. Then nxa khona omunye utshileyo ngiyaxolisa hlobo ingxenye isikhathi sesingambalekela lapho. Phela nje kukhona amalimi ezansi uyakhohlwa omunye. Alright, hayi kulo brother thina simbiza ngebizo kodwa ngubhuti Moyo. Silo mfowethu Moyo, ubhuti Moyo. He is also he's a veteran, kuthiwa veteran ku youth ministry asincedisayo kuma games. Nxa wawukhona eShashana, wayekhona eShashana wabonayo kwakusegedini. Lo wabonayo kubeza ku-YouTube kumbe ngapha kwakusegedini ku-Adventure Camporee. Umsebenzi kababa uMoyo. Asimenzele wamele mkhulu. Amen. Siyabonga i-presence yakhe uhamba lo ibizo lakhe ngiyamkhohlwa. Umqando. NguRonald but abamningi bamazi kuthiwa ngumqando. Yeah, umqando, yes. I-team esihamba nawo vele every year and day. Ronald, siyabonga. God bless you. Ukuthatha isikhathi libuye lapha. Thank you very much. I think let me just take this shortest time to just remind us of our ideals. These days angisathwali imivuzo, yazi njalo ukuthwala ama-rewards emoteni yazi. These days I think ngisuka ngijahile. I usually reward those who listen attentively and respond to our answers. Yes. Right, number one, akumelanga sikhohlwe i-mission. Kusukisela umnyaka 2024 kusiyefika umnyaka 2026, 3 years. I-mission yethu, kukhona yaziyo. Mission, kukhona yaziyo. South Zimbabwe Conference i-mission ithini? Not yale bigger church ye-youth ministry department. Siyakhumbula mission yethu. Iqala ngo to lead. Thini? To lead young people into Right. I-mission yethu ithi to lead young people, yenzani ngemva kwami? To lead young people Into a saving relationship with Jesus Christ into a serving relationship with Jesus and help them embrace his call to discipleship. And help them embrace his call to discipleship. So nxa silapha enye into esilifundisa yona yikuthi lithi embrace the call to discipleship. Libe ngabafundi abaqotho. Ngiyakuzwa yini? Libe ngabafundi abanjani? Because nxa lingabafundi abaqotho, abafundi abaqotho know how to dress, Amen. know how to talk, Amen. know the mission. Ngiyakuzwa yini? So as South Zimbabwe Conference yiyo i-mission. Ozayikhumbula i-mission le esenga awuzasale ibuzwa umfundisi lapha. So to lead young people into a safe relationship with who? With Jesus Christ. Sizwile? Yes. And help them embrace his call to what? Discipleship. One thing I learned during Pathfinder, kuthiwa yi-memory gem. Kuthiwa kuyini? Where we have to memorize some of these things. Khathesi ngiyamangaliswa ngabantu asebebala indinyana yakwaziwa ngekhanda. Aninawazi ithi sendinyana yakwaziwa ngani? Abe sevula iBhayibhile bala indinyana yakwaziwa ngekhanda. Kuthiwa indinyana yakwaziwa ngani? Kodwa yena enjani? Hayi, ngiyasengiconfused khathesi siyasuhamba. Actually, eya this week, I think in John 17 verse 3. And this is the life eternal, that they might know thee, the only true God, and Jesus Christ whom thou hast sent. Ingqondo zethu sizitrain ukubambisisa. I remember ngathi ngili-Pathfinder, ngengalitshela, hayi, ayisinye ngalitshela. Thina abanye yilaba abantu besazalelwe echurch anje. Anti kuthiwa kula maternity ward echurch. Thina sazalelwa khona manje. Yeah, so I participated ku-quiz eyayikhona eyayisenziwa nguPastor Frank. Lapho kwakumele ukuthi nxa ule-Pathfinder ubamba amavesi ayi-60 ngekhanda, ama-adventure bambe 30, then senior youth bambe 120. And sasiyi-team yabantu abayi-3 siwabambile ngekhanda amavesi wonke nje 60 ngiwambuza ngekhanda kanye wakhuluma. But into even to date, into engayizwisisiyo ukuthi umfana lo wayele-adventure engangilayo wayebambe 120. Even to date ayizwisisi. Mina ngangibambe 60 well-adventure ngoba kwafika kwenye indawo ngoba yi-time ukuthi basikhiphe manje kuba yi-time base bephonga ukuqamba random lamavesi befuna ukubona ukuthi seqamba amanye random nje amavesi sawaqamba ngagcina sengu-number 3 ngayiphambanisa ukuthi nguvesi 5 kodwa ngitshaye kuhle ngekhanda. So let's exercise our minds. Ngeke ngibone laba abaku-TV ngibona kulula yini khona kama kurepha khona kuthiwa kurepha kukwenza lokhana ku-TV akubona usiza senza like umuntu uyahlala phansi akreme ingoma yakhe yonke irhythm yakhe ayenzeni ayikreme konke kodwa thina sefike kubamba ngale mission. I was shocked when he came engifike ngabuza khona nge-pledge ngathi, "What is our youth pledge?" Alapha sibembesho asikhulume i-pledge yethu ithini? The Advent message. I promise to take. So these are our ideals. Sungasibalekeli, these are our ideals. Yikho phela okusi ethi nxa sikhangele khona sikwazi ukuthi indaba simile njenge-youth. So kwesikhathi nxa sihlangana yikho sithi mina lesi siyakhumbuzana, ngiyakwazi liyakwazi ikhohliwe, siyakhumbuzana nje, siyakhumbuzana our pledge, loving the Lord Jesus kanje. Ngiyakwazi bakhona asiyangisani thina njenge-youth, asiyangisani, kodwa bakhona abangaziwa nje lawo lisele ukuthi usiye kuphela umhlangano usuyibambe kanje. Sizwile? Nxa ungayazi uyidingisise. Then yes, le aim yethu, i-aim yethu ithini? To spread. Advent message. To all the world light. These are our ideals. Advent message to Aim. To spread the Advent message. Advent message to the world in my generation. Alright, khathesi i-aim yethu Some of the sithi bona sithi thina the Advent asifaki upreach the Advent message. message to all the world in my generation. The Advent message. So we exist for a missionary purpose. And our aim, Anjo, sesingafaka nalana ukuthi to spread, Anjo. It's our aim. We have the Advent message. The message of the coming Messiah, Anjo. We have to preach it to all the world in this generation. Esikuyo, kuyazwakala yini? These are our ideals. So every time nxa kumele sikhumbuzane ama-ideals. Then imotto ithini? The love. Us compels The love of Christ compels us. Hayi, abanye bathi me, bathi hayi, compels us. Hayi, kudala kwakusetshenziswa isikhiwa esi-archaic esasi-constraints. Manje anti constraints isikhiwa esi-archaic. Alright, so yabona sesiright khathesi. Kasiqaliseni i-mission to lead asize impilo sonke. Alright, mission to lead young people into Jesus Christ. His call to discipleship. Aim The Advent message to all the world in my generation. Motto The love of Love of Christ compels us. Motto ndishaye kuhle. Pledge. Pledge. Love of the Lord Jesus Christ. I found In the youth ministry of the church, doing what I can to help others and to finish the work of the gospel in all the world. Hayi ezempilo manje. Pledge. Promise to take an active part in the ministry of the church, doing what I can. Lani libaleli kuhle. Alright. So every time sihlangana, every time we meet, let's remind each other of these ideas. Because we exist, because siyakholwa khona lokho ukuthi uthando lukaThixo luyasifuqa ukuthi sifakaze ivangeli nje. Yes. Then ngicine ngezinto ezi-5 esithe thina lo nyaka siqedisa umnyaka wokucina lowo. Kumele ukuthi khathesi nxa sibuzana sibe sesibangeni sokuthi sesiyafika ekucineni. Esithina ngama-goals ethu aku-strategic document. Ngakuyini? Ama-goals aku-strategic what? Ku-goal number 1 has to do with soul winning, anjo, evangelism and baptisms. Sizwile? But mina umbuzo engilawo phakathi kwama-goals lawo ukuthi wena, what is your contribution towards goal number 1? Bangaki asebejoyine i-VOP ngoba wena ubancedisile? Bangaki asebeze babhabhathizwa ngoba wena ubancedile? Phela nikhumbuleni, asibizelwanga ukuzohlala phansi. And this 5 years kukhulunywa ngoba mission what? Focus. And nxa si-mission focused siza kusebenza. Ngangatshela abanye abantu ngathi ukuyezulwini kulula kakhulu. Kodwa nxa bekungathiwa sikwenze kube lula kakhulu, kuthiwa ungena ezulwini kungela muntu omsebenzeleyo, abanye nje bayasala la. Abana ngiphinda lenziwa. Kuthiwe yabona ukuthi ungena ezulwini kuya lo muntu eyi-one phela omsebenzeleyo waphendula. Wayisha wathi kuphendula ngokwamoya engcwele hayi? Kodwa omsebenzeleyo. Abanye bethu bayasala la. Ngicela ube mbijana ngiqale ngiyobajumayeza ngale ilungiselo. Besiyasala la. Ukhona sikulongaza akasebenzela umuntu eyi-one ukuthi aphendule. Umbuzo wami indaba lo mani unzima kanjani? Just inviting someone to come to church so that that particular person azwe isermon ipreachwa and abe sephendula. So I want to challenge us as youth. We have this message that has to reach everyone. And uthi uthembe mina, uthi uthembe wena. Khathesi sidlulile phakathi kwama-youth efforts kade khona. Kade kuthiwa ngama-youth efforts, kwesikhathi uyathola abadala abatshumayelayo. The youth okuyikumele ukuthi aloba bayatshumayela abantu. Sizaba la ngoJuly. Ama-Voice of Youth Efforts. Ngiyacela ukuthi ngoJuly kasiphathekeni. I think this time ngoJuly nxa ngikhangele kuhle itinerary yami bazangitshela ukuthi kulapho siyabe ngingaphi. Mhla ka-28 June kusiyafika mhla ka-11, is it 11 or 5, I'm sure, July. Ngizabe ngikhona lapha eFilabusi. So i-small group engizasebenza layo yini khonapho? Ivakeleni. I-small group engizasebenza layo ingaphi? Yini. But saba lama-sites amaningi, kodwa abanye sabe sisonke lapha umfundisi azakutsho khona oku-enter. Kuzwakele yini? Because liyasala phela ezulwini nxa lingasebenzelanga abantu ukuthi baphenduke. Kuzwakele yini ihlobo lami ezithandekayo? So ngiyalicela, let's do our honest part. So goal number one. Goal number two has to do with nurturing. I think le asizokhulume ngayo ama-quiz, ama-camps, this is part of nurturing. Then kube le-nurturing yethu le-enrich, siphinde sibe le-outreach siyedinga. Siphinde si-reclaim. Kukhona abanye abaku-youth asebahambala, abasoma-youth, asebaphumayo but bababhathizwa. Kasibalandeleleni, sibatshele kule camp yanini, babuye babe reclaimed. Kuyezwakala yini? Because we need to know ukuthi bangaki. Then goal number three has to do with stewardship. Because stewardship has been mainstreamed. I-stewardship ngothi singacabangi ngemali. Kanti singathi stewardship abantu sebecabanga ukuthi stewardship lihlelo lwani? Imali. Kodwa i-strategy document iyakhuluma ngo-60s. Kuma-60s kule board table kanje. Kuma-60s kulama-talents kanje. Kule time. Kule terrain njengapho wayezilimele ngobankolokozi umhlabathi kaThixo. You see, so thina was stewards kuwo wonke ama-aspects. Kuzwakele yini? Then goal number four. Goal number four. It has to do with our skills. Those who are non-skilled babe nama-skills. Sizwile? I think esinoye ngalitshela ukuthi kuqakathekile ukuthi umuntu abe lama-skills ababe khona. Ungathembi imali yomunye umuntu. Hey, mina ngifuna isitayile esitsha, isitayile sekhanda esitsha, boyfriend yami ayinikanga imali, hayi. Hayi. Ungafaka ama-conditions imali ingaso yakho. Zisebenzele wena, enzani? Zisebenzele ngezandla zakho. Sizwile, ukhona ujaha lwalo comment le wathi nani thina siyazimanga siyabe sesaba ukuthengisa ipayindeni ukuthi bani umuntu ake konke imali epayindeni leyani masini. Amahloni vele nxa vele uza levangelini awufuni manhloni. I remember ngangathi ngiyi-church member ngihamba ngayishumayela eTower Lighting ngongela kaloku eTower Lighting ngongela kwela abantu bayokuya ye oyivisit kwakule umama wayekhona nomunye umama wayekhona, I think saba yi-4 or 3. Ngasukuma eTower Lighting ngachumayela ngathi ngibona i-congregation, so chumayela kungelamo ngangilamanhloni phela anti umsebenzi kababa lo. Next day abantu babuye eTower Lighting. So asinamanhloni ngaleli vangeli. Kazwakala nehlobo zami? Amen. Kasifuni bantu abacelayo kodwa bengama-Adventist youth. Hambe biyela abantu khathesi intango, mhlawumbe ubabiyele intango yenzeni, anisibone kanemisebenzi engani fanifani nale. Khathesi basifundisile lapho ngoba kudube mina ngitheni unkosikazi uyakwenza khona lokhu layo, kodwa ule degree, kodwa uyakwenza khona lokhu emoteni njalo esivele sesikwazi njengemuli. Nxa semtshadweni uzabona sebedobha amagabha, abantu baqeda ukunatha, so boys, ubona boys idobhile amagabha, daddy senginawo, fake emoteni, support umama. Sikhiphe, sifike sikhipha amalebhulu, sikhipha amalebhulu, dishwash, siyancedisana. Akwazi izimaka ngani abanye, kodwa yona ngiyithembile. Abanye ukuzimaka akulalutho, uyaboleka lezigqoko, kodwa bona uzimaka. Nansi iproject, $15, uqalise ngokwalokhu kuncane, $15. Kanti abanye balamafoni lamabizo, ifoni yangikhona lebizo, thengisa ifoni, thenga udorindo ichimbudzi se-$10, enye lana ufake emsebenzini, gain it, enye lana ufake emsebenzini, uzaphinda uthenge ifoni e-right. Hayi, thina mfundisi, problem ukuthi asila capital. Akula muntu ozakunika icapital yakhona, uzakhala ngecapital umnyaka uziphele. Mfundisi, problem asila capital. Qala ngala le $15 uyethenga ama-ingredients. Uyenze kuze izazala enye futhi imali. Bisele kweshumi, bisele mnikelo, you'll get it. So ethandekayo, singahlupheki. Sizwile yini? Amen. Uthi wena sinike ini? Izandla. Because of my time, bengibuyele enye i-craft layo, hayi, I think bazayifundisa. Engaye ngayenza some years back, I think ubhuti uChris uzazifundisa lapha. Ngayisebenzisa imoza, kuthiwa imoza yakhe, uma kuthiwa imoza yakhe. Ngisebenzisa amabele, ngisebenzisa inyawuthi, ngisebenzisa uphoko, lamabele ngisebenzisa abomvu, ngisebenzise la lamhlophe, inyawuthi ngisebenzise ebomvu, ngisebenzise lemnyama, not inyawuthi, uphoko ngisebenzise olubomvu, ngiphinde ngisebenzise nomnyama. So siyakudwebe nje inyamazana nje kumbe i-big five. Then bangasitshengisa ngelapho nje izinto zakhona. Uyakudobha, unye wakhona afuna i-patience, uyakudobha nje 1 1 2. Noma udobha so. But one thing that engayibonayo, ngathi nxa ngaqeda ukwenza imoza yakhe, abantu sebebalisana at 700 rands per tray. 700 bebalisana. Lenyama. Lenyama. Ngiyaqeda bayebalisana. So nxa kuthiwa kule camp imali yami njani? Imali yami ikhona. Sonke inhloko zami njani? Njengaba ngifundise ekhezi futhi njalo. Inkukhu. Ngiyaba le nkukhu sibili. Anothi eziningi kakhulu. But ngesikhathi se-COVID nangikhonisa ngihamba ngiye restaurant ngishiye 30 ba ngashiya 30 at 100 rands emalini. Ngashiya ezi-30 at 100 rands emalini. Ukuthi ungafika ngishiye bethi awuye after a week i-restaurant. Kwesikhathi ivini week imali yakho sikhona. Wafika bembalele so. Angizange ngibe broke mna, ngangigolisa kakhulu ku-COVID kwabani. Ngisivuyele. But I'm simply challenging us. I try to help other youths. Buyani bhalani ama-project proposal. Alright, angasibhale. Hamba wena iwakhe isikuku la ubhadela inkukhu. Umuntu uyahlakanipha. Sizwile. So I want to challenge us. Yiyo le ikhempu le kakhulu sibe sifocuse ukuthi ama-skills from here asambeni esilozi le ekhezi esisuka khona ngathi khona babegcina up to 1500 inkukhu, up to 3000. Umuntu osuke le detector la given 6 months wona uqalisa inkukhu, yena uyazuza imali edlula yena othwele i-detector ngoba yakuzwa yini. 6 months wona le mali edlula yena yathenga i-Honda Fit. Kuzwakeleni baye bathi apha thina vele i-start. But I'm challenging us. Njengathi ngikwesinye isikolo ngathenga inkukhu eziyi-2, isikhukhukazi, ngazidingela lequde. Amaqanda sasingadli, sasingadli abanye nje lokuhwaba vele sabe siwavalele epensini kuhle kuhle, yafukamela yakhipha ayi-12, enye la yakhipha kumbe 10, enye yakhipha, ngiwavalele. So ngase ngithengisa inkukhu. Kuzwakala lenhloko zami esaleka. I'm simply challenging us. Akukho umuntu ongatshela u-Ike. Kuzwakele. Then goal number 5 yokugcina, sikhuluma nge-training of everyone or involved youth ministry. The training of everyone who involved with what? Youth ministry. And lastly, we have the master guide and the SYL, then the PCL. The master guide, if you are 16 years upwards, a baptized member of Seventh-day Adventist Church, ufisa ukuthi uleade ku-junior youth ministries, ama-adventurer nama-pathfinder, uyajoyina i-master guide. It's a year course, but it can take even up to 3 years. I-SYL, i-senior youth leadership course, yona layo it's a year course, it can take even 3 years. Nxa uqeqetshela ukuleada ama-young adults nama-ambassadors, kuzwakele yini? Part of i-training. Then i-PCM, laba bakuma-tertiary institutions, siyakhuthaza ukuthi babe part of i-PCM. So ke mboze ngibembo ngokubuza nje ngicobona ongu-master qualified master guide phakathi kwethu. Uyabona ukuthi balutshwane njani? Asibeke izandla phansi. Ngicobona aba le-16 years kusiya phezulu. Ngiyakwathi loo nto ayingani. Uyabona? So kuyasincedisa khona lokhuyana ukuthi si-familiarize ne-church, kuyasishepa futhi ukuthi sibe ngama-leaders azayenza kuhle esigabeni. Kuzwakele inhloko zami ethandekayo. So I want to challenge us. Cela ukuzwa alright izinto ezi-5 engizikhulumileyo before I sit down. Ama-goals ethu ayi-5 athini? Naphela ngiyanikhumbuza into vele yaziyo. Athi oyi-one onesibindi. Ah, ngemva kokukhuluma All right, goal number one has to do with soul winning, right? Goal number two, nurturing, right? It has to do with nurturing, enrich, and reclamation, right? Goal number three, is to do with stewardship, right? I-stewardship yonke siyikhangele yonke not ukuthi sithatha iziqendu, right? Goal number four, it has to do with skills. Then goal number five, it has to do with training. Training. Wona la singawabambisisa whatever we do. Yikho libona lapho kule skills. Siqeda lapho kuyabuza ukuthi asebenzise skill ngobani. Silandelele futhi ukuthi abasebehambile bayenza ngobani. Sizwile? So I think we are good to go. Ngicela ukuthi ngicine ngevesi leyo. Khangela umakhelwane wakho. Ngibona kwenza ukuthi nxa sesiyengena enkonzweni lapho singanayo. Asukumele. Asiphakamele. Awonke umuntu asukume. Wonke umuntu asukume. Yena uzelule nje. Uzelule. Alright. Ufuna ukhangela umuntu eceleni kwakho nje. Umtshele nje. Wathi First Timothy. Chapter 4. Chapter 4. Verse 12. Verse 12. Iyakhangela imila khangela umakhelwane wakho. Alright, wathi umkhombele ukumhlonipha, ungakhulumi futhi ekhuluma umkhombele ukumhlonipha. Wathi let Ngokunjani ko? no one despise your youth. Let no one despise your youth. Nawe umlalele khuluma manje isethuweni. Omunye akhuluma lawe. Uthi let no one despise your youth, Let no one despise your youth. but be an example But be an example to the believers to the believers in word, in word, in conduct, in conduct, in love, in love, in spirit, in spirit, in faith, in faith, and in purity. and in purity. In spirit. Let no one despise your youth. Kungabi nomuntu okweyisayo, hani? Amen. Uyezwa. Lawe itshela omunye ukuthi uyezwa. Awungabi nomuntu okuyeyisayo. Yazwakala yini indoda la? Lathi singayeyisi abantu. Yezwa great. But let us be examples. That's my prayer. God loves you. The church trusts you. Ukuthi mission naleli ibanjisiweyo nizawuhamba nayo. Sizafika isikhathi na sizakufa vele ningazasala nxa ninganathi njengwanje. Aba nathi njengokwazi siqalela. Izasala lishumayela leli vangeli. So be an example kuma believers. This is my prayer for you. As I pray for you, ngikhulekela ukuthi iqale igcine isentandweni yakhe. Ama-ideals wona lawo youth ministry engasibalekeli inkosi ize ibuye. Asikhulekeni Baba, siyabonga ngaleli thuba wasinika lona ukukhumbuzana khona lokho ibandla elahlela khona usukusela kuqala i-youth ministry ukuthi sikulandele. Siyacela ukuthi kuyona le generation singabi ngama-traitors, singabi ngabathengisi abaza kutshiya lokhu ibandla elasinika khona sizithathele okwethu ongayisikho okuhambelana lemigomo esiyiphiweyo nobizo esilibiziweyo. Ngiyabanikela abatsha esandleni sakho, ngamunye ngamunye uyabazi ukwehluleka kwabo njalo uyakwazi nezifiso zabo. Bengibacelela ngegama likaJesu Kristu. Ukuthi bananzelele ngamunye ngamunye, bakuphilele Baba, bayenze okwentando yakho, bavangele, basebenze imiganga yonke abakuyo ngenxa kaJesu Kristu. Siyabonga njalo nanale ikhempu ehlelileyo. Sicela ukuthi abathungameli bonke babusise, ngitsho labatshumayelayo, laye wonke umuntu onikiweyo umsebenzi owenza, sicela ukuthi umbusise ngendlela efananayo. Nxa siqhubeka sikukhonza, yamukela ukukhonza kwethu ngaye uJesu Kristu siyakhuleka, amen. Siyabonga.